d'Gespréich. Liest a lauschtert d'Gespréich. Wat bestelle si? Schreift d'Gespréich fäerdeg. Gudden Owend. Gudden Owend. Hutt Dir reservéiert? Jo, mir hunn en Dësch op den Numm Wilmes reservéiert. Fir zwou Persounen? Jo. Voilà, hei ass Ären Dësch. Hätt Dir gär en Aperitif? Jo, zwee Campari Orange wann ech glift. Gären. Hei sinn d'Menüskaarten. Ech bréngen Iech den Aperitif direkt. Wëlls du eng Entrée oder just en Haaptplat? Oh, ech mengen, ech huelen eng Entrée. Entweder eng Zopp oder eng Zalot. Ech huelen de Foie gras oder d'Scampien. An als Haaptplat? Ech weess et net. Fësch oder Fleesch? Ech huele Fleesch. E Bifdeck, wéi ëmmer. Nee, ech hu Loscht op Poulet. Ech huelen d'Paschtéit oder d'Brochette. Hëls du och en Dessert? Dat weess ech nach net. Mol kucken. Wann ech gelift, zwee Campari Orange. Hutt Dir scho gewielt?